Communiqué gouvernemental. Depuis le matin du samedi 14 septembre 2019, des affrontements meurtriers ont éclaté entre le Front populaire pour la renaissance de Centrafrique, FPRC, et le Mouvement des libérateurs centrafricains pour la justice, MLCG. Cette reprise des hostilités constitue une fois de plus une violation flagrante de l'accord politique pour la paix et la réconciliation en Centrafrique, APPR-RCA. Selon les informations de sources autorisées, les agissements et comportements belliqueux de monsieur Abdoulaye Hissène sont à la base de ces hostilités ayant occasionné des pertes en vies humaines et de nombreux blessés. Le bilan des affrontements de ce samedi dans la ville de Birao laisse entrevoir plus d'une vingtaine de morts ainsi que de nombreux blessés au sein des deux factions armées. Il est à noter que la MINUSCA a immédiatement réagi en mettant en place des patrouilles en vue de protéger les populations. Au cours de ces affrontements, un soldat de la paix a été blessé. Le gouvernement que dirige Son Excellence, Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement, Firmin Ngrébada, sous la très haute impulsion de Son Excellence, Professeur Faustin Archange Touadéra, président de la République, chef de l'État, condamne avec la plus grande sévérité ces actes ignobles qui plongent nos compatriotes dans cette région dans le désarroi et l'incertitude. Soucieux d'œuvrer pour la réconciliation et la cohésion nationale à travers la recherche de la paix, Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, entend privilégier la voie de la raison et de la sagesse, car tous les actes crapuleux commis aujourd'hui ne seront pas impunis demain. C'est pourquoi le gouvernement demande avec fermeté aux belligérants la cessation immédiate de ces hostilités et de choisir la solution de dialogue comme le moyen utile d'expression de règlement des différends qui les opposent à travers le mécanisme de mise en œuvre de l'APPR-RCA, car le peuple centrafricain a trop souffert. Le gouvernement en appelle également aux garants et facilitateurs de ce processus, notamment l'Union africaine, la Communauté économique des États de l'Afrique centrale et la Mission multidimensionnelle intégrée des Nations unies pour la stabilisation de la République centrafricaine, MINUSCA, de tout mettre en œuvre pour faire respecter les dispositions de cet accord. Ces affrontements d'une rare intensité, menés depuis plus de deux semaines à Birao, ont entraîné le déplacement de plus de 13 000 personnes auprès de la base de la MINUSCA et au moins 1000 personnes au niveau de l'aéroport de Birao. Le gouvernement rappelle que les responsabilités des uns et des autres seront établies et les sanctions prévues par les dispositions de l'accord de paix seront rigoureusement appliquées. Les tentatives de manipulation de l'opinion à travers des contre-vérités pour justifier de tels actes crapuleux sont intolérables et seront punies comme tels. Le gouvernement exhorte les populations à ne pas tomber dans les manipulations et à rester très vigilantes en vue de barrer définitivement la route aux ennemis de la paix. Fait à Bangui le 15 septembre 2019, pour le porte-parole du gouvernement, le ministre chargé du secrétaire général du gouvernement, Maxime Balalou. Je vous remercie. Tokua ti nguru-gbia alondo na biri, mbeni kpale asi na mbage ti sese ti Birao. Na lege ti bira so abongbi aturugu kpale ti FPRC nga na ala ti MLCJ. Na bira so akiri aga mbeni kota kpale na lege ti mbeti ti sara songo so lani nguru-gbia ti kodro ti e asu na aturugu kpale. Na lege ti atënë so ngurugbia ti kodro ti e ama, afa na gigi so ita ti e so iri ti lo ayeke Abdoulaye Hissène, lo mveni laa lo yeke na gbe ti awusuwusu so si asara si abira so alondo na sese ti Birao biri. Na lege ti bira so asi na popo ti a-ita so, azo ahon 20 so awara kuâ, nga a-ita mingi awara kâ na kota kâ. Ni lo so si a-ita ti e so ayeke baa ndo na lege ti bendo ti gigi so a iri atene MINUSCA ague daa titene atambula ti kanga lege si akpale so akiri asara pasi na molenge ti Beafrika mbeni pepe. Ngurugbia ti kodro ti e so kozo gbenyogbia Firmin Ngrébada ayeke na li ni, na gbe ti gbia ti kodro ti e, Professeur Faustin Archange Touadéra, ake na kurugo sioni kusala so asi na lege ti sarango pasi na amolenge ti Beafrika, na lege ti sarango vundu na asewa nde nde nde, na ye so si ayeke si na Birao na ngoi so. Tënë ti bibe ti ngurugbia ti kodro ti e na tënë ti bibe ti gbia ti kodro ayeke ti sara si songo aga na popo ti amolenge ti Beafrika, ti sara si siriri akiri biani na kodro ti e. Gbia ti kodro lo yeda lo ma na be so ayeke nzoni e mba tere na popo ti e, e pika pata titene e za tënë ti ngombe si siriri akiri na kodro ti e. Ala so si angba ti dekite ti gue na sioni ngobo ti kusala ti sara sana na amolenge ti Beafrika, fade kpale ti ala ni ayeke na gbele ti angbanga. Ni lo so ngurugbia ti kodro ti e ake na kurugo na ala so si ayeke sara ye ti kpale na ngoi so na mbage ti Birao titene ala za lege ti bira so fafadeso. Na lo goda ti fa lege ti ngobo so e lingbi sara si siriri aga na kodro ti e titene e pika patara, e ma tere na popo ti e ti sara si amolenge ti Beafrika awara taa siriri. Tënë ti pasi ti ala ni ahon ndo ni awe. Ngurugbia nga ato mbela na ala so si lani ala mu ngangu ti ala titene ala mu poko ti mbeti ti siriri so e su na popo ti gouvernement na aturugu kpale alondo tongana Union africaine, CEEAC nga na MINUSCA, titene ala mu ngangu ti ala kue titene ala sara si akpale so akai na Birao, si mbeti ti siriri so lani si e su ni alingbi ga taa ye titene asara kusala si siriri akiri na kodro ti e biani biani. Nga na mbage, ngurugbia ti kodro ti e ague daa ti fa biani kpale so asi na lege ti bira so asara si azo 13000 na ngoi so ala kpe. Na nga azo nduru na 1000 so ayeke na tënë ti aéroport ti Birao. Ni laa ngurugbia ti kodro ti e akiri adabe ti a-ita so ayeke sara sana na amolenge ti kodro. Ala so aye ti kpe ndia so ala mveni asu maboko ti ala na ndö ni pepe na lege ti mango tere. Lo fa na ala biani fade lawalawa ngurugbia ti kodro ti e ayeke mu ngangu ti lo kue ti kanga lege na sioni ngobo ti kusala so, nga ala so si angba ti sara kpale so fade ngbanga ayeke ku ala. Ni lo so ngurugbia ti kodro ti e ague daa titene ahunda na a-ita ti Beafrika, a-ita ti e so ayeke na Birao, titene ala ti na ya ti anda ti ambeni asioni amolenge ti kodro so si ala ye tënë ti siriri pepe. Me ala duti nganganga, ala kanga lege na ala so si aye ti ga na wusuwusu tënë ti kodro ti e ake wusuwusu awe. Amolenge ti Beafrika ake wusuwusu awe. Fade ani bongbi oko lege oko gbia ti kodro ahunde na e titene na ya be oko e sara si siriri aga na kodro ti e, mango tere aga na kodro ti e, si e mu ngangu ti e kue e sara si kodro ti e amai. Asu mbeti so laso na lango 15 ti nze ti mvuka. Ita so si adiko mbeti so na ala ayeke lo so lo yeke sara tondo ti ngurugbia ti kodro na lo sara tënë na iri ti gbenyogbia so ayeke baa ndo na lege ti sango, Maxime Balalou. Mbi mu na ala singila mingi.